Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó síɖígbe, azǎn 23gɔ́ ɔ́ gbe ɖo aluunsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe tíin nú mi. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló planète Jupiter ɔ́, é ná wa ɖagbe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ fífá, nǔkíko, awǎjijɛ ná tíin ɖo yě tɛ́ntin. Akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná tíin nú mi ó. Ta ɖagbe ná tíin mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɖésú. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná byɔ́ mi ɖɔ jí mi ní ɖó suúlu kpɛɖé, bó tunwun ɖɔ jí linlin e ɖó mi ɖe ɔ́, linlin ɖagbe wɛ. Amɔ̌ wǔvɛ́ kpɛɖé nɔ wá tíin ɖ'é kɔn, hweɖéwú nɔ wá hán ǎ. A ka ná tunwun ɖɔ jí wěkwín a nǎ zán, hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́, wěkwín 8gɔ́ ɔ́ é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Vénus ɔ́, é ná nɔ kɔn dó kpɔ́ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ nǔkíko, awǎjijɛ ná tíin ɖo yě tɛ́ntin. Có ɔ́, mi ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, é ná jló ɖɔ jí dandan mɛ ɔ́, a nǐ mɔ mɛɖé bó xwedó. É ka ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn é kún ɖó nukɔnyiyi ɖé dín ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ó. Mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe ná tíin hwɛ ɖésú ɖo égbé sín azǎn gbe. Tlala hwɛ mɛ e ɖó nǔɖé bó já bló, hwɛ mɛ e ɖó nǔɖé bó já wa, a nǎ mɔ ɖɔ jí émí ná lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a kún ná jó dó vɛ̌ nú hwɛɖée ɖěbǔ ó. Énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ azɔ̌ towe ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná tɛ́nkpɔ́n, bɔ dandan mɛ ɔ́, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔn dó kpɔ́, awǎjijɛ, nǔkíko ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, pɛ́pɛ́pɛ́ a nǎ kpé mɛɖé bɔ nǔ tɔn ná jɛ towe jí, é kún ka ná nyí énɛ́ wútu wɛ zɔ́n bɔ a nǎ byɔ́, a nǎ sɔ́ hwɛɖée jó nú mɛ ɔ́ kpowun ó. A nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná lɛ́ vɔ́ lin tamɛ ganjí, bó ba do nú mɛ mɔ̌kɔtɔn bó kpɔ́n jí mɛ ɖagbe jɛ́n ka nyí a jí. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we. A nǐ ka bló dɛ̌dɛ̌, ɖó planète Uranus ɔ́ ɖésú ɔ́, é ka ɖi ɖɔ jí émí ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí fí énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, mi ná nyɔ́ akwɛ́ zán, mi ná nyɔ́ nǔ xɔ tlala, mi mɛ e já xɔ nǔɖé, mi mɛ e já sa nǔɖé ɔ́, è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó mi ní ma hwlɛ́n dó nǔɖé, alo mi má ɖɔ dandan nǔ élɔ́ din ɔ́, éeǒ, nǔ élɔ́ din ɔ́ ɖó ná nyí dandan já, wěma élɔ́ din ɔ́ ɖó ná nyí dandan já wɛ ɔ́, è ɖɔ wǔvɛ́ ɖě ná ɖ'é mɛ ɖo sɔ gúdo ɔ́ ná syɛ́n nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwevɔ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, kɔn dó kpɔ́ ná tíin nú yě. Tlala nǔ e ná zɔ́n bɔ wǎnyíyí ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ vǐ mitɔn lɛ́ɛ wútu. Xó gěgé ná tíin bɔ mi ná ɖɔ ɖo vǐ lɛ́ɛ wú. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná lɛ́ tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó ɖɛkpɛ nyínyɔ́ towe ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ gěgé ná ɖɔ émí ná ɖɔ xó nú we. A nǐ ka bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Ɖokpó mitɔn e nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔɖé mɛ ɖě mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é nyí nǔ bó ná ná ta ɖagbe ɖé dín ǎ. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mǐ mɔ ɖɔ mǐ bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, azǎn tɔn gbe cɔ́ é wɛ ná cí nú mi, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn bǐ kún ná lɛ́ vɔ́ gblé. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán ɖo égbé sín azǎn gbe. Tlala hwɛ mɛ e mɔ ɖɔ émí já hun boutique ɖé, émí ná hun atelier ɖé, émí ná bló nǔɖé, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ó, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖě mi ná sɔ́ ɖó te lɛ́ɛ ɖěbǔ ɔ́, walɔ mitɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ sɔ́ mi gǎn ɖo nǔ gěgé kɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ se yěɖée sín gbe ganjí, bɔ nǔkíko, awǎjijɛ ná tíin yě, kɔndókpɔ́ ná tíin yě, ɖě é ma sɔ́ tíin gbɔn gbeɖé ǎ, mɔ̌ è nǎ mɔ gbɔn ɖo égbé ɔ́ nɛ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è nǎ ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, é kún ná nylá nú we ɖěbǔ ǎ, amɔ̌ nǔkíko ɔ́ ní ɖo nukún towe ta tawun ɖo égbé. Ɖokpó mitɔn e nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́. Tlala mi mɛ ɖě facture ɖé ko ɖo te kpɔ́n, mi mɛ ɖě axɔ́ ɖé ko ɖo kɔ ná, è ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bó byɔ́ négociation mɛ xá mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ. Má ma wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe ǎ. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí azɔ̌ mitɔn kɔn ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná ɖɔ émí ná sɔ́ ɖó te. Nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná ɖɔ émí ná bló. Nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mi ka ɖó suúlu jɛ́n wɛ ɔ́, bǐ xwíí jɛ́n ná nyí bǐblótɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, é ɖo dandan mɛ ɖo égbé, hǔn è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Vierge ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, walɔ gěgé ná tíin, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we a nǎ kpé. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́, bó ná nyɔ́ akwɛ́ zán, má ma a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e mɛ a ma ná bɛ́ ɖó ǎ, bɔ é ná nyí tagba nú we. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí Vierge ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ lɛ́ vɔ́ tunwun ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán towe gěgé ɔ́ ní kpanta tomɛ yiyi ní kpanta ajɔ̌wiwa, énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, ta ɖagbe ná tín nú we ɖ'é kɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, amlɔ ma dɔ́ é ná sukpɔ́ nú we ɖo égbé. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló nǔ ɖěbǔ ɖě mi ja bibló gbé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, ɖuɖéjí wɛ ná nyí mitɔn ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Vénus ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ mɛɖé sisɛ kpɔ́n, alo nǔ ná mɛɖé, alo plaisir bló nú mɛɖé ɔ́, é ná sukpɔ́ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ma ka ɖó asú alo ɖé ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí mi ná kpé gbɛtɔ́ kpataki ɖokpó ɖo égbé. Akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe tín nú mi ɖo fínɛ́, bɔ nukɔn yi ná tín nú nǔ gěgé ɖé mi ná ɖɔ émí ná bló lɛ́ɛ, amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ kpowun, bó ná ayi mitɔn ní ɖo te. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ nú mi mɛ e ko ɖo azɔn búdo ɖé jɛ alo zɔn ɖé jɛ wɛ ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ná jɛ miɖée mɛ mɔ jí. Ényí amasin ɖé zán mi ɖe ɔ́, mi ní bó tɛ́nkpɔ́n bó wlí bó ná amasin ɔ́, ɖó mi ná jɛ miɖée mɛ mɔ jí ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din. Mi mɛ nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi mɛ e sɔ́ nǔɖé ɖó te, mi mɛ e lɛ́n ɖɔ émí ná créer nǔɖé ɔ́, gan égbé sín azǎn gbe ɔ́, ta ɖagbe tín ɖo fínɛ́ bɔ nǔ ɖěbǔ ɖé mi sɔ́ ɖó te ɔ́ nɔ ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín atɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ko ɖó asi ɔ́, é ná byɔ́ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá, nǔkanbyɔ́ mɛ ɖé ná wá bɔ mi ná kanbyɔ́ miɖée ɖɔ asú mitɔn alo asi mitɔn ka se ǎ ɖó mɔjɛmɛ nú xó émítɔn ɖě mi nɔ ɖɔ lɛ́ɛ a jí, ɖó xó mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná sɔ́ mɔ adingban ná. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, é ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó jó nǔ e wá yi ɔ́ dó, nǔ e ko wá yi ɔ́ ní jó dó, ɖó mi ma nyɔ́ bló ǎ, nǔ ɖěvo ná lɛ́ wá jɛ tamɛ byɔ́ nú mi jí, ɖó mi ná mɔ foto xóxó ɖé lɛ́ɛ, mi ná mɔ nǔ xóxó ɖé lɛ́ɛ bɔ é ná nyí nǔ bó ná lɛ́ wá jɛ, bɔ nǔjlómɛ xó ná lɛ́ wá wá. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe kpɛɖé ná tín mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Ta ɖagbe ɔ́ ka ná tín nú mɛ ɔ́, mɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Ɖěe è sɔ́ nǔ gbɔn ɔ́, é wɛ nɔ zɔ́n bɔ ta ɖagbe nɔ tín nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó é jló we bónú a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖo nǔɖé mɛ wɛ a? Éeǒ, a jǎ bɛ́ nǔɖé ɖó ɖiɖe kpó towe sín akpáxwé, bónú forme towe ní lɛ́ nyɔ́ kpɔ́n wɛ ɔ́, è ɖɔ égbé sín azǎn gbe a hɛn a bɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn bɔ ta ɖagbe ná tín nú we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔn yi ná tín ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Nǔ ɖokpó ɖě è ɖɔ nú we ɔ́, walɔ towe bǐ xwíí a nǐ kpɔ́n, xóɖiɖɔ towe bǐ ní xó ɖo jɔxó, nǔwiwa towe bǐ ní nǔ bó ná jló gbɛtɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có ɔ́, é ná wá cí ɖɔ jí ɖó mɛ nyɛ tɔn, nyɛ ɖésú tɔn, alo nyɛ kpɔ́nɔ jɛ́n nǔ ná nyɔ́ ná, mi ma nyɔ́ bló ǎ, walɔ mɔ̌kɔtɔn ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, é kún ka sɔ́ víví ó. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tín nú we bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́ ɖésú ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é ɖo ɖiɖɔ jí mi ná nɔ kpɔ́ xá mi mɛ e nyí Sagittaire lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé bɔ wǔvɛ́ ɖé ko ɖe nú mi wɛ a, axɔ́ ɖé ko ɖo te kpɔ́n mi wɛ ɔ́, mi ná kpé wú bó ná bló nǔ sú nǔ mɔ̌kɔtɔn. Lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ta ɖagbe ná tín ɖo fínɛ́ nú mi, bɔ nǔ ɖěbǔ ɖě mi lɛ́n ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ná wiwa. Wěkwín mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus kpó Mars kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, è ɖɔ jí mi ná wa ɖagbe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔnɖókpɔ́ ná tín yě. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, wǎn yíyí sín akpáxwé wɛ é jínjɔ́n. È ka ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ná nɔ linlin mɛ din cóbɔ mɛ ná yí wǎn nú we a nǎ nyí kpíkpétɔ́ ó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, nukɔn yi ná tín nú we, bɔ nǔ e a lɛ́n lɛ́ɛ a nǎ kpé wú bó ná bló gěgé, amɔ̌ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ bó tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akɔ́nkpinkpan e nɔ zɔ́n bɔ nukɔn yi nɔ tín nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, sport ɖěbǔ a nɔ bló hǔn, hwɛ ní ma dó vɛ̌ nú sport towe ó, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó continue sport, é ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná tíin, nǔ e yɔ̌yɔ́ ɖě a nǎ ɖe tɔ́n lɛ́ɛ gěgé ná tíin bɔ ɖagbe ná tíin ɖ'é mɛ. Énɛ́ wútu ɔ́, wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ nɛ́. Mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí midɛɛ ɖo xwekpéxwenu mitɔn ɖu wɛ. Mɛ nyí Verseau ɔ́, mɛ e ji bɛ́ sín 21 janvier wá yi 19 février ɔ́ wɛ. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin. Có mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí ná sín akpáxwé ɔ́, é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ nú we ó. É ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ nukɔn yi ná tín nú we, nǔ e a lɛ́n bó já bló ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná bló gěgé ɖo égbé. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ Akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, wǎnyíyí sín akpá xwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bó ka ná lɛ́ vɔ ganjí ɖo gbigbɔ mɛ. Có mǐ ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpá xwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mi sɔ́ ɖó te, nǔ ɖěbǔ ɖé mi já bló ɖo azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, nǔ ɔ́ ná nyí wiwatɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí sín akpá xwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ élɔ́, nǔxókpɔ́n ná sukpɔ́ nú mi, nǔxókpɔ́n ná sukpɔ́ nú mi, bɔ má bló ǎ, éo má gbɔ ǎ, énɛ́ ɔ́ ná sukpɔ́, énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ ganmɛ ná nɔ yi dó mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ. Poisson ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo wǎnyíyí sín akpá xwé. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Poisson, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí nǔ e mɛ a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́ gěgé ná tín bɔ a ɖǒ ná kan xó byɔ́ mɛ e ko ɖo nǔ ɔ́ kɔn lɛ́ɛ, mɛ e ko ɖó expérience lɛ́ɛ, é wɛ a kanbyɔ́ hwɛ̌ có ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. Bó ma wǔvɛ́ ná tín nú we ɖo sɔ gúdo. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé wɛ ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ pɛ́pɛ́pɛ́. Xomɛsin kpɛɖé ná wá, xomɛsin ɔ́, nǔ cikɔ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́ ná wá. Mǐ wá azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí nǔ ɖěbǔ ɖo jijɛ wɛ ɔ́, mi ɖó ná sí gǎn mitɔn lɛ́ɛ, ɖi tɔ́ mitɔn alo nɔ mitɔn ɖɔhun, bónú mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Dah Mehou Rabbi Ta, un dó gbe nú mi. Wlɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. É ná cɛ nú mi.